Ŋmɛnɛ kɛ nyɛna biɛ Angel Smile Foundation, ŋmɛnɛ hu ekoŋŋ wɔba. Kɛ nyɛna wɔ biɛ ŋmɛnɛ, wɔhiɛ lɛ efɔŋ ko shi Angel Smile Foundation ji kuu ko ni wɔyeɔ wɔbuaa kpajelɔi ahusai kɛ mɛi ni amɛhe efi amɛ. Ni ŋmɛnɛ wɔba, ni wɔbana wɔnyɛmi Rashida, jeee pii ko, shi akɛ wɔ fɛɛ wɔle kpajelɔi. Ni esa akɛ ena sɛi ni maanyɛ ni eta mli, bɔ ni afee ni kɛ eya he ko enyɛ ni eya, ni kɛ nɔ ko akɛ lɛ baafee, anyɛ ni akɛ lɛ ahi. Wɔyɛ biɛ ŋmɛnɛ akɛ wɔbaa donate wheelchair aha wɔnyɛmi yoo Rashida, bɔ ni afee ni kɛ akɛ lɛ baaje kpo lɛ, lɛ hu enyɛ ni eta mli ni eya. Enɛ ŋmɛnɛ wɔba wɔbafee. Wɔnyɛmi Rashida, ŋmɛnɛ wɔba biɛ, Angel Smile Foundation eba, ni ebaha bo wheelchair, bɔ ni afee ni kɛ obaaya he ko lɛ, ekatɔ bo kwraa. Atsɛɔ mi Florence Nana Ama Boateng, mibi ji Rashida Tukpa Bifio. Kɛjɛ be ni mifɔ lɛ nɛɛ, enyɛko dã, ena 15 years. Shi minu Angel Smile Foundation he ni amɛfee program, hewɔ mikɛ minibimɔ yafɔ amɛhiɛ, ni ŋmɛnɛ amɛkɛba. Hewɔ miikɛɛ nyɛ akɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Mibi amɛ wheelchair, ejaakɛ no ji nɔ ni mibi lɛ hiaa, ni amɛkɛba. Hewɔ nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. No, but in the spirit of season of giving, bɛ Angel Smile Foundation, wɔle akɛ Blonya kɛ ayi akɛ families ni yeɔ. Ni kɛ ayi, esa ni smile hu, esa ni ana ŋmlɔ kɛ shwɛmɔ yɛ ohiɛ. No, kɛ wɔnyɛmimɛi komɛi kɛ wɔbii komɛi ni shara tso, shara tɛ he ni amɛgbɔmɔtso bɛ hewalɛ, abatsi amɛnaa yɛ biɛ loo amɛba helatsamɔ he, esa ni wɔshɛ biɛ ni amɛ hu wɔkɛ ŋmlɔ ko awo amɛhiɛ, ni amɛ hu amɛna akɛ amɛfata wɔ fɛɛ wɔhe. Kɛfata he kɛtsɔ nɔ ni wɔ hope akɛ amɛbaakanya amɛhe koni amɛna hewalɛnamɔ tsamɔ oya. Wɔda nyɛ fɛɛ nyɛ shi. Wɔhiɛnyiɛlɔ ni ji Beatrice Osabuta Otseje, gbalɔ hu ni, amɛ osɔfo. Eyɛ sɔlemɔ mli eha mɔ fɛɛ mɔ. Ebaasɔle eha gbekɛbii nɛɛ lɛ hu koni afee ni ekatsɛ tsɔ nɔ ni gba amɛnaa eshi amɛgbɔmɔtsei amli. Shwɛmɔ nibii nɛɛ kɛ agbɛnɛ niyenii kɛ dɔkɔdɔkɔ dãa ni amɛbaanu nɛɛ fɛɛ atsɔ tsamɔ tsabaa eha amɛ. Bɔ ni afee kɛ amɛye, ni amɛnu, ni amɛkɛ nibii nɛɛ shɛ, amɛ healing process lɛ efee rapid. No bɛ fioo ni wɔkɛba nɛ, wɔtswa ni omanye aba nɛ. Okay, on behalf of the management of Korle Bu Teaching Hospital, as well as the management of Child Health Department, we'd like to say a very big thank you to Angel Smile Foundation, okay, for your kind donation this day. The children of Child Health are so much grateful for your presence. We say God richly bless you, and then God bless Prophetess Beatrice, okay, for thinking about the children of Child Health, Korle Bu. There are so many hospitals scattered in Accra, but you decided to bring these donations to Child Health. We are so grateful. Wherever these donations came from, whichever pockets these donations came from, may the Almighty God replenish those pockets, and may you reap them in thousand folds. We say God richly bless you, and thank you once again. Bɛ, ofainɛ, wɔjɛ Angel Smile Foundation. Ni over the years, kɛ eshɛ occasion ko loo festive season ko lɛ, kɛ efee wɔba ni wɔbajaa nii lɛ, hewɔ kɛ nyɛna wɔyɛ biɛ, ŋmɛnɛ wɔyɛ festive season. Atsɛɔ mi Doctor Corwin Sua Mensah, doctor yɛ National Cardiothoracic Centre, surgeon ji mi. Wɔmiida Angel Smile Foundation shi akɛ ni aye afi nɛɛ, amɛsaa amɛkai wɔ ekoŋŋ. Amɛkɛ niyenii, amɛkɛ toys, kɛ nibii pii ni gbekɛbii baanyɛ amɛye, ni amɛbaanyɛ amɛnu, amɛkɛbaha wɔ. Miitao ni mɔ fɛɛ mɔ akai akɛ jeee enɛ ji nɔ ni ji shikome aloo nɔ ni ji klɛŋklɛŋ ni amɛfee. Shi amɛje shishi akɛ amɛbaha shika ni akɛfee operation aha wɔgbekɛbii lɛ ekome. Ni no sɛɛ, daa daa kɛ afi shɛ aloo foundation lɛ mami ebirthday aloo Easter shɛ, amɛkaiɔ wɔ ni amɛkɛ wɔ yeɔ. Hewɔ wɔmiitao ni wɔda amɛ shi ekoŋŋ. Shidaa ji nyɛnɔ. Nyɔŋmɔ hu ajɔɔ nyɛnitsumɔ. Ejɔɔ fellowship lɛ kɛ sɔlemɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Enɛ ji suɔmɔ kpakpa. Enɛ ji Kristo jamɔ kpakpa. Akɛ wɔbaakwɛ mɛi ni amɛbɛ eko, mɛi ni miipiŋ, koni amɛ hu amɛna nɔ ko nɛkɛ be nɛɛ. Wɔ Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ, wɔmiida nyɛ shi ekoŋŋ.